Bang hang Jesu van pan hong pai ci ven? Halleluiah. Hei, hei, hei. Hong suah lungdamna. Cit, cit, cit. Thilpha hong tung ta e. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you all. Merry Christmas to you. Khatvei lai Jesu suah lungdamna. Jesu suah lungdamna. Halleluiah. Jesu suah lungdamna. Jesu hong suah lungdamna. Thupha hong tung ta hen. Inn sungah thupha namtin tung ta hen. Thupha namtin tung ta hen. Nawh ni, nawh sia sia ni, nawh sia sia. Inn sungah thupha namtin tung ta hen. Nawh sia sia ve, music te. Inn sungah thupha namtin, inn sungah thupha namtin, inn sungah thupha namtin tung ta hen. Lungdam mahmah ung. Lungdam mahmah ung. Lungdam mahmah ung. Lungdam mahmah ung. Jesu aw, ci ni maw? Halleluiah, halleluiah. Lungdam mahmah ung. Jesu aw, pawlpite. Halleluiah. Khua bang ul ta na maw? Halleluiah, lungdam e le, worship te. Lai Siangtho simkhawm ni in ah, tua khit ciangin ah nuamtakin ah tungawh lo in ah damtakin tu hithiat ni. Lai Siangtho sim ding pen Mate lian 1 a neu 23. I vekin simkhawm ziahziah ni. Mate lian 1 a neu 23. I vek a i simsim. Ina. I mu khin ta hia? Khat, nih, thum. Nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, a min dingin Immanuel kiphuak ding hi, ci hi. Immanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi, a cihna ahi hi. Halleluiah, khut beng ziahziah ni. In kiamna tomno khat nei ning, tua khit teh tuni Topa, nangma suah kha hoihtaka zang thei dingin hunpha nong piakna lungdamna kong ko uh hi. Tuni Topa hun khempeuh zang inla thupha hong pia in ci-in Jesu Khazih na min tawh kong ki-ap uh hi. Lungdam e le, tu ziahziah ni. Ka ngaihsutna pil thugen mahmah ding ci-a ka ki-ap ahi ve. Ciakciak lo ding ci-a ka ki-ap hi. Hih setset ding ci-a ka ki-ap hi. A yang ka tua thu ka nget leh Topan kei a dingin ciakciak in hong ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Aina Pasian in ama a dia ciakciak dia hong deih zaw mawk e. Ei a dinga hun tampi zat sanga Jesu a ding ciakciak a hun tampi zat ding Topan deih zaw hi. Tua Topa khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh Pasian a ding hun i zat pen manpha penpen hi, cih pen tuni-in ah kong gen masa nuam hi. Ahih leh tuni-in ah Immanuel i cih pen Lai Siangtho ah a tamzaw I le L a gol ah a ki-at leh ei pau in ah a khiatna pen vanglian Pasian a cihna, amah bek Pasian om hi a cihna hi a. Tua ahih man Immanuel a cih pen, a Immanuel teng pen a tuam khat hi na, El a cih pen a tuam khat hi ci. El Shaddai, Elohim, Israel, Immanuel, Bethel cih pen a tawpna a El pen Pasian a cihna hi ve. Tua lo pen amah a khiatna maw? Bethel bang hileh Pasian inn cihna hi ve maw? The house of God. Mangpau suak ziahziah ta ei. Nupite na kidawm dih vo. Na nupite sia, Manglai sia khat a nei hi na uh maw. Ena. Tua hi na, hih lai-ah a dangte bel gen kei ni maw, Elohim cihte, El Shaddai cihte gen kei ni na, Immanuel cih pen. A Immanuel cih, a Immanu a cih ciang pen eite tawh El omkhawm ci. El pen eite tawh omkhawm ci. El ma. Tua a suak naungek pen a khiatna a gen ciangin El pen eite tawh omkhawm ci. Tua El a cih pen naungek pen tanglai a Elohim hi ci. Tua hi ciah tanglai Pasian pen ei tawh omkhawm hi a cihna hi ci. Tua ahih manin ah tua pen a tomin ah dente kong gen not kei leh zong tua hangin ah tanglai Pasian pen Jesu hi cih tunin kong pulak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Ahih leh tun ka gen nopna, bang hanga Jesu pen Bethlehem khua suak hiam cih khatna gen nuam ing. Amah pen Joseph, Mary pen Joseph tawh a kingai hi na, ahi zongin amau khua pen Nazareth khua hi ve, tenna khua, Nazareth khua. Ahi zongah tua laitaka kumpipa in ah ei tel dingin ah, tua lai-a kumpipa in tua hun laitakin census bawl dingin thu pia a ci. Census i cih bang ei ta, mi kisimna ci mai ei pau in. Man maw, mi kisimna, mi kisimna. America ten bang kum tenga census bawl a le. Bang e? Kum 10 sim a. 2000 kumin kibawl, 2010, 2020, 2030 a bawl ding, 40 a bawl ding. Census. Mi sayan bangzah, mi bangzah pha ci. Tua tawh kituak a, ama gai tawh kituak ci ciat e. Tua a neih cianga a tenna khua ah hi loin amau native village ah bawl kul ai. Ei zong Kawlgamah takong sayan kauh kici e maw. Tua mah ina, takong sayan hi mate. Ina ahih cianga i khua pana en mel tu lai-a paikhiat theihna lai maw, bang ci diam aw, Kawlgam bang hileh, pongsan seh tit seh khawn cih khawng om ahi ve, seh ku bang pen gamdang pai ta cih maw. Tua a om mana ei a munmunah i minsen kipuak thei ahi ve. Tua lai tua dan hi lo ahih manin tua kumpipa in ah innkuan, mi simna a neih ding tawh kituak laitakin ah tua bang hong om tak ciang Mary pen Jesu a pa hin, tua Mary pen a pu a pa khua, Joseph tawh a pu a pa khua hi Bethlehem ah pai kul hi ci ahih manin ah Bethlehem ah a pai hi ci tua khatna kong gen nuam hi. Tua laitakin ah Bethlehem tun zong hi in cin, Bethlehem le Nazareth le Bethlehem pen tai 80 kigamla in ah, amau Israel mite a ngeina uh ah ni khat in tai 20 ciang khualzin khe tawh paina cih pen amau tatmatna hi ve, ciaptehna. Ei bel ni khat a tai 10, kei bang ni khat tai 50 nih vei zin ngei ngei. Paihte khuadel a cih dan taka i ni tun ciang lah zong bangmah hi pi khol lo cih dih lai hi kei maw? A bang delh hiam thei lo in tun cianga meikhuk delh cih dan lai tha sam lo. A yang bel khat vei bel ka lungleng mahmah i cianga sang la kikah i nu le pa zah khat mah a i ngaih lah khat om lailai. Galkhua dak leng cih khat om e maw? Lo la, love song khong sa sa ina. Lai sai gun pang khong en Pauno la phuah khong sa. Pauno bang thupi sa lo a, lai bang phuah theih ci e maw? Meitei gun a tui a luan lai teng ci kei bang Tonzang ahi cianga ka khang vua Meitei gun luan luang lian e, en suk leng kimu pah lian e maw? Ina Tonzang le Tuimang pen tai 50 dektak pha hi ve. Zingsang nai 5 khawng ka ciah a ka pai leh nitak nai 6 a Tuimang tung maw? Tung hiau maw? A lai sai. Hat veng e kici pah kei ve. Tua ciang i utna mun bel Samana khawng pan bel hih biakinn bel gamla kisa vet lo dih maw kei ve. Halleluiah. Halleluiah. Antioch khawng pan hih biakinn pen hun lap lo cih bel om thei lo dih maw? Khutbetna tawh Topa itna khut beng siasia nei. Praise the Lord. Emmanuel Pasian bel a ki-it mahmah hi. La at khat le laibu ka simna a lamdang mahmah lai ki-at khempeuh. Pasian ka it, Kha Siangtho ka it cih sangin Jesu ka it hi cih pen kitam gelh zaw hi ci mawk ahi ve. Tua ahih mana itna in ah nakpi taka hong manlangsak, hong hatsak hi. Itna nei leh a lungduai ci lai maw? Lawm kingaih lai khawng a lungduai kha lo pasal khawng in na kha, na kituah vua le bel kiteng khin leu cil bel duai het lo dei aw. Hong hilh taktak hi, tua bel khankhop lian dei hi. Lawm kingai cilcil pan a pang hong kibeng sawm pah mawk cih bel. Ko khawng bang ka ngaih cil vua zong en ngawh ngam vet lo hi ve hong. A zak a zong nap nin ngam lo hi liang lai ven. Tua cianga tua bel a tua dah cin ei sau pai kha ngei. I cihnopna Bethlehem panin Bethlehem pen tai 80 gamla in Joseph te nupa pen Mary te pen ni li mah khualzin ding hi cih pen ki-upmawh hi. Tua lai-in ah mawtaw zong om lo. Om khelkhel le zong Joseph te innkuante pawl Mary te pawl in a nei lo dih dan ahi ve. A nei zo lo lam a pai maw? A zo lam a pa, a lel lam a maw? Zo i cihte bel a nei zo lo cih min maw? Ei. Zo lo cih. Zo mahmah le hoih besen, zo lo hi bese ciang a. Hi na tua dan a om in a yang a zil loh phamawh nau la pai lai. Tua ahih manin ah bang hanga a khua suak lo hiam i cih leh kumpite misimna tawh kituak a bel a pu a pa David suan ahih mana David khua a pai loh phamawh. Tua hi ciah Bethlehem khua a pai hi cih pen tuni-in ah ei khangthak a tel lo i om khak le zong a telte a dih lah theih thuahna ci ni. Bang hanga tua dana khualzin sese hiam? Naupai pipi. Nung lama khangnote hih hoih sa veng aw, kua le. Tua Jesu a mawhsak gawp khat om aw. Maw Pasian zong mawhsak nuam leng baih mahmah hi. A piangthak nuam lo vanglakten tua Pasian zong khel lai ve. Singkung khawng nek le nek lo ding khawng bawl lo ding, nek bekbek di bawl ding ve ci lele maw. Adamte khawng mawhsak vet lo ve. Adam le Eva in tua singgah nek lo ding, nek lo ding a bawl pen, a nek khak pen Adam in mawhsak hi ve. Pasian zong mawhsak hi ve. A hangin bang hiam cih leh nek theih ding tam lua. Halleluiah. Nek lo ding kung khat bek. Nek theih ding a tul a tan a om. Ahi a, a piangthak nuam lo vanglakten Pasian bel khel ngiat hi ve. Nek lo ding a bawl vet lo ding a vek a nek theih ding hi ve ci hi ve. Tua ciang maw, mawhna i cih hong Pasian tawh zong leng om lel e maw. Tua hi inah bang hanga naupai pipi khualzin hiam? Suah hun cing lianga inah om lel lo a i cih khak leh misim hun cing, kumpipan misim hun bawl. Tua hang inah Bethlehem ah a pai loh kha maw. Lai Siangtho zong a gen e ve. David suan ahihna maw, tua khat. Tuni inah tua khatna hong gen nuam ing. Luka lian 1 neu 26 le 27 ah tua na ki-at hi a kicianin. Tua Mate lian 1na sungah a om lo. A nihna ah suah ni tawh kisai ci. Jesu suah ni pen bang hanga tuni dong a tih a ciah a kithei lo hiam cih pen hong gen nuam hi. En pen khat veivei ciangin ah, a ni tawh kibuai ahih mana, a ni pen a kithei lo ding mah a Pasian a gel hi kei leh kinak theih lo ding. Tua hun lai zong ni om khin, Sabbath zong kitang khin, bat lo zong kitang khin. Tua hun lai inah na zong kisem khin, mi zong pil khin. Pil mahmah khin ta. Ei bel 1900 khit ah zong i suah ni suah hunte a thei lo vive, a tu mi ei muai ngen i ve, a taktakin. Bang hang hiam cih leh i nu i pate mawhsakna hi lo, i nu i paten nang suah ni bel na nite vokno suah ni tawh kituak lian hi maw cih hong ciamteh maw. Aina, phaitamte sakhi gawh ni hi ve aw ci. A phaitamte sakhi gawh ni ci leng la kikan thei mahmah lo. Kei bang bel tanglak lai ci ei. Tanglak lai ci mawk ei. Suah ni pen Pasian zia mahmah e, Zomite bel. Jesu suah ni kitel lo e maw. A ni a kha kitel lo. A kitel inah khuadam laitak hi ci kha. A kitel tua khangthakte bel kitel lua kisa. Tua naupaite bel a suah dih. Tua bel leitung kikhangto mahmah a suah ding pen. A suah ding tua ni, a due date tua ni maw. A due date kuan ciang thei luai ciang a due date nai tai ciang maw, gim ta kei la gimsak semsem e maw nupi pawlkhat. Ka due date nai vong tual deuh ve aw ci pah e maw. Tual tuan lo pi ei muna. A yang, amau a pa hi maw, nial vet kei vo pasalte, en la huh thei lo maw. Kei bang ka zi naupai lai khat vei gim luai ciang a, tua tung a kik pek mah ta ken pai ning aw, ka ci lam, he, ci e maw. A yang la kihuh thei hi lo maw. Huh thei le bang kihuh nuam mahmah kilaih lel dia maw. Aina, tua toh nang pai ci leng a kik toh te ken pai ning ei ci ta. Ya, khuapi pa suan deih khualte bang tu laitak nasep kilaih bilbel hi, thupi mahmah. Tu laitak zi sep kha, zi sep kum e maw. Suan pakhual bel tun mawtaw hol tawh nau tawh. Hi na, man zong nuamsa mahmah lele. Ken bel nuamsa mahmah lele kai ve. Nuam mai lel mu ci lai. Tua hi ciangah Zomite le Jesu suah a kitheih loh pen a ni a kha kitel lian lo. A hiang khuadam hun hi kici maw. Khuadam hi kici. Mipilten tua laitaka bel a taktakin Pasian in theisak nuam, ciamtehsak nuam hileh mipil thum en ci kha hanginah a Lai Siangtho sungah mipil thum ci om lo hi. Pilna neite kici. Bang hanga mipil thum ci hiam cihleh suggestion kibawl inah suang manpha nam thum tawh kibia ahih maninah nam khat tek pua hi ding hi. Tua ahih manin mipil thum hi ding hi cih ukna. A nihna ah mipil li hi zaw inah khat pen lam tung zo lo inah lam a phual tung zo lo in khawlin thum tung suak hi ci. Upmawhna vive. Lai Siangtho sungah mipilte kici. Mipilte bek kici. Tua mipilte pil dan ding bel thupi mahmah ei, tu dongin tua bang pilna a om phial zongin a kigen scientist ten mu zo tuan lo e. Aksi tawh thu khen e. En bel i neu lai-in ni a sum pempam le ni sum i cih. Hih khawng a te ni na en ngei vua le no naupangte. Ko ka et diu ni le kha bek om e maw ni dang ina. Hihte la om lo a i cianga. Facebook lang paw nai lo. YouTube i cih lang paw nai lo. YouTube lang paw lo, cup la paw lo, tup la paw lo. Ni en zel, kha en zel, gilkial zel cih dan kha te na. Ni a sum le bang ci ta. Kumpi si ci hia le. Uliante si ci ei. ZIT lam pan. Tua khawng hi ei, i ciaptehna maw. Tua cianga i pu i pate aksi a khat a theih om ei. Zingsol le nitaksol om inah, tuate pen a zawlcing le gambawm ci. Lungdam bawl, December khuavot ciangah zawlcing le gambawm pen amau ki-it mahmah in kingai, kingai, ngai, kingai, ngai inah, kum khat sung. Kum khat a khat vei bek kituah ci mawk ei maw mi kingaite. Ei bel nisim a kituah maw kingai lai pipi. Kituah tuah mai. Kum. Sorry. Sorry. Kingai cia, a kingai lo ciang kituah cia tua bel. Mi dawn phot dih. Tua pen i pu i pate aksi pil mahmah hi. Tua zawlcing le gambawm pen kum khat a khat vei kituah in zan kim laitakin tua a mute khansau ci lai ve. Kei bang khansau dih ut ka cianga lungdam bawl kuan ciang nidanga min, lungdam bawl zan vak la sa in a mi awng awng in kei zawlcing le gambawm en a taitai maw. Kinai ei ci. En leu cin maw tun zong na om ven tawh hi lam pan America pan om hiam thei lo, en ngei nawn het lo hi lam pan. En ngei. Zingsol le nitaksol kici tua aksi a gol zaw deuh om ai ve. Tua teng e hi. Tua dan a na nei. Seluk cih khawng om e, seluk cih ko khuaten. Seguk ai ve taktakin, seguk. Aksi guk maw, a kilawm ta zaw deuh a om e. Hei lai suktun cih khawng om e. Hei lai cih dan a aksi khawng a tuamtuam om ei. Na en dih uh, aksi pilna na neih nop uh leh bangmah zat mel lo dih hiang. Mi sang pilna khat a nei zaw deuh veve maw. Aksi pilna om ei. Tua lai mipilte in aksi a muh cianga hih aksi pen kikhinin hih pen kumpi suah ding a lahna hi ci thei mawk ai ve. Tu dongin tua bang pilna nei om het lo hi ei. Pasian zong kisamsa lo hinteh. Tete Jesu lo kumpi ding om nawn lo ahih mana zong tua bang kisam nawn lo hi lai. Tua hi cianga tua pilna a neite inah na zui inah a zuih tak cianga koi lai tu, koi lai ah lut uh hiam cih leh Herod kumpipa inn ah lut sese ve. Tua tungtawna a ki-et ciangin hih aksi le Jesu a muh kikal pen bangtan sawt ding hiam cih om ai ve. Mipilte in Jesu a biak uh teh a ciah uh ciangin ah Herod kumpipa kiangah en a tom gen maw no a tangthu zong thei khin a kilak kik nawn lo ahih ciangah a kilak kik loh lam kumpipa in a theih ciang kum 2 nuaisiah maw, kum 2 nuaisiah naupang that ahih manin ah hih pen kumpite lo, mipilte in Jesu kiang a tun hoihtaka a tuatteh, kumpipa a tuatteh kum 2 pha dektak ding hi cih upna kinei e. Kum 2 pha dektak ding. Tua Jesu maw, tua in ah cih pen upna nei e. A hang in ah kum 2 nuaisiah that un ci ahih manin ah kum 2 nuaisiah that leh Jesu pa ding. Kha 6 hi leh kum kha 8 nuaisiah that un ci ding. Ci a, mipilte in thu na kan mahmah hi. Tua mah banga hih lai-ah zong a taktak in ah Jesu pen tangtawn kumpi ding hi cih ahih manin ah ama suah kigen lo hi ci-in ah Hebru a lian 7 a neu 3-na ah Melkhizedek siampi tawh na kigente in Hebru a lian at pan hih lai hong ngatkhia hi. Bang hang hiam cih leh Jesu suah pen a ni a kha kiciamteh hi leh, kithei hi leh, mite in tua a ni a kha bia ding a, a suakpa bia lo ding hi cih pen om hi. Tua manin tuni dong a suah ni a suah kha a ti ciang kuaman thei lo a, tuni in ah i biak pen December 25 ni hi lo a, Jesu hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Tuni-in ni thupi lo a, khate thupi lo a, Jesu thupisak pawlpi i hi. Pasian biate i hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah siampi dang kuamah hong pai nawn lo ding a, kumpi dang kuamah suak nawn lo ding a, Jesu bek kumpi hi ding hi. Jesu min tawh hong pulak in Topa minthanna ngah ta hen. Bang munah kumpi hong sem ding, vanthak leithak, Jerusalem khuathak. Vanthak leithak i cih pen rapture a om ding. Kum 7 gimna lei a om ding. Thaman hawmna a om ding tua kikalin. Jerusalem ah tanluan mualsik a Jesu tawh kumsuk ding, kum 1000 mang ding. Satan le a phoih teng kuam nei lo ah hiu kum 500 kia ding ci zen hi ve aw. A kiat a kia valval ding. Kia valval ding ei. Saklamte cih dan le maw. Minute 1 kiat zong zang mahmah hi ven. Kum 500 kia di cih peuhmah bel. Ut maw le no. Kum 500 kia ding, kum 500 hong lengto ding. Kuam nei lo a maw. Ama thu hi lo. Kum 500 kia valval ding, kum 500 mah hong lengto valval ding, luvai ding hi ven. Tua sungah kum 1000 ei mang ding. Phek hithiat ding. An ne ding. Singgang kio hap apple ne ziau. Kum 1000 manna dop dita. Tuu le sahangte lumkhawm ding. Bang hang Satan om lo. Hih maw, sa khawng kinene cih khawng pen Satan le, Satan in leitung hong bawlsiat man hi. Tua ciangah bangmah om lo ding. Kimuhdahna, ki-elna, natna om lo ding. Kum 100 a si om leh, nuvo, nak neu si ei sen, nau sen si a kimu ding ci mawk ahi ve. Kum 300 tai kidemna om ding ci a, kum 300 a pha bekbek maw. Kum 100 phate zong nau nen, nau sen kisa mahmah ding kici. Tua hi cianga tua kum 1000 manna i pai ding. Tua khit teh thukhenna om lai ding. Hell le tokhom mah a om ding. Tua khit cianga om lai. Tua teh vanthak le leithak om ding. Tua khit vanthak le leithak hong om khit ma a thukhenna pi pana Satan le a pawl teng hell a pai ding. Tua donga kumpi a sem ding khat om ci ve, ka gen nopna maw. A zia thukhenna, elo, a hun khennate a gen nuam hi lo zong. Tua sungah kumpi khat bekin na sem dinga, tua pen Jesu hi ci ve. Tua maninah Hebru sungah na gen sawnsawn lai hi. Tua hi maninah tun Jesu pen Immanuel Pasian i cih pen a man hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua Immanuel Pasian khutbetna tawh muak ziahziah ding hiam? Vanthak le leithakte bel mihingte i pau mah a tamzaw in ei pau mah pau khempeuh ci ve maw? Van nangawn ah zong pau khempeuh tawh pau namcin tawh amah kiphat ding ci ve. Pau namcin tawh cihte ei pau kengsuak le kilawm maw? Tua vanthak le leithak tawh kitenna om lai dingin kigen ve. Tua pen ka gen nop hi kei inah. Bang hanga tua gen ka hiam cihleh a ni a kha pen tuni inah kician lo hi. Ahi zongin a khat a om hi. December kha ahih nak leh leitung a lungsim ha, wow, wow kici. i lungsim khang hi. I nuntakna hong thaksuahsak hi. I puante zong a thak hong silhsak nuam hi. Lawmngaite zong kiteng nuam se hi. Halleluiah. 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 Lawmngaite zong kiteng nuam se hi. Lawmngai theite, thei lote zong lawmngaih nopna lungsim nei hi. Hi lai. Puan hoih deih lote zong puan hoih deih hi. A kizem nuam lote zong kizem hi. Ka inn veng uah hong hawh unla, ko inn bel hi kei inah, inn hoih tak a zem om hi. Bang hanga hih inn hoih taka kizem a, bang hanga kei lungdam hiam ka cih leh, aw, Jesu suah kha December ahih maninah, Jesu suah kha ahih manin December kha a inn a zem peuhpeuh pen kei Jesu a zem a tuat ka hih manin ka lungdam mawk ahi ve. Praise the Lord. Tu kha puan thak lei lo khat zong om lo a, a lei a um tek kai ve. Lungdam bawl le song. Khawl sawm nai lo te tui dawn di. No zong na dawn, dawn tek ni kei ve. Kikhawm ding mah a ki-awp thitthet hi mawk in, halleluiah. Aina, Pasian phat ding mah a company te zong zum a khak hi mawk ahih cianga. Tua ahih maninah lungdam bawl kha limlimin lai-at khat pa inah Pi Mu Nen hi in, ma Kawl, Jesu a thei lo, Pasian thei lo khat, Buddhist te hi inah. Lungdam bawl, elman lungdam bawl tawh December kha limlima na lungsim a no suah theih kei leh kum khat kamsep mi na hi hi ci mawk e. Pi Mu Nen pen lai-at minthang mahmah hi. Thupi a laite ka simkhak mah, ganhingte a kimuh cilin kiho mahmah a, sawt om khawmkhawm leh kisihpih ngam hi ci. Mihingte a kimuh cilin kiliak dakdak a, sawt om khawmkhawm leh kithat ngam hi ci mah. Sia Zem Pau Pu a lai at. Lamka zusai kimu lo a, zukham kitam muh mahmah hi. Mipil gamah zusai kitam muh mahmah a, zukham kimu lo hi ci se. Pil ka sak dan. I kiang khawng a zusai vive tam mahmah maw, zukham a vak a, a leng dangdang kimu lo takpi e maw. Pau, ka phawk kha hi. Tua maninah December kha limliminah bang hanga leitung kipuah a, tu zingsang Google paninah Bethlehem khua ah, ka fung sawm inah, Bethlehem khua ah Jesu Khazih hanga khualzin mi bangzah om hiam cih leh 1.4 million ci. Tua zong a local te i, a en a pa hi lo maw, a mai ei le ei khazai maw, a pa hi lo hi ci. Khual pana Jesu Khazih a suahna mun khua ei na a khualzin bek tua zah om ci maw. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Tua Jesu khutbetna tawh pahtawi ziahziah ding. Lungdam bawl kha pen bang ha, December kha hi. December kha pen bangzah ha hi thupisak hiam, kithupisak hiam, thupi in zang i hiam cih leh, kum khat ah a tawpna ahihna hi lo inah, Jesu Khazih suah kha a kiciapteh maninah, a kha inah hong no suahsakin, i lungsim thak suaksakin, lungdam bawl hong bawlsak inah. Tua ahih maninah tuninah hih pen a ni a kha kitel hileh, a suah ni a suah kha kitel hileh, pawlkhat ten a ni a kha bek kha ding ahih manin, a suah ni a suah kha kitel lian lo a, ahi zongin 25, December 25 ninah kikipsak hi. Tua pen Jesu Khazih suahna in i zang a, tua inah i lungsim no suaksak hi. Tua mah bangin a ni a kha kitel lo ahih manin, nitenga Jesu suak inah Khristiante in zang ding hi hang ci-in ah Jesu min tawh kong hanthawn hi. Halleluiah. Lungdam bawl ni-ah i lawp mah bangin lungdam bawl ni ahi lo nangawnin zong lawp ding deihin a ni a kha Topan mi theisak dawn, mi ciamtehsak lo hi. Hebru sungah Melkhizedek pen a nu a pa kithei lo. Kithei lo hi lo, kiciamteh lo, ki-at lo. A suah ni a suah kha ki-at lo. A hun zong ki-at lo. Amah nangawn a hingtang a lengto. Si lo. Sanggam lah nei lo. Tua pen Jesu etsakna. Tua ahih manin ah tunin ei Khristiante in ah lungdam bawl ni-a i lungdam mah bangin ah a ni tengin lungdam dingin Topa in hong deih hi. Halleluiah. Jesu pen kumpi ahi nai. Tua ahih manin ah tunin ah ei Khristiante in ah lungdam bawl ni bekin i thaksuah nop kei leh lai-atpi mu nen nangawn in ah kum khat mi lungnuam lo ding hi ci-a ciapteh mah bangin ah tunin ah Khristian lo khempeuh zong lungdam bawl kha leh a lamdang peuhmah ahi ve. Mall, tusung mall a pai tam lel ding na hi ve ua, kei bang pai nuam nawn lo e. America mall pai pen December kha mall pai leucin hi mahmah lo maw, kiphul ziahziah vei a tak a kai ziahziah. January kha pai ve ua, Kawlte cih dan chauh kat. Mi om vet lo. Mi om kiuhkeuh lo January kha khawng. Bang hang? Jesu suah kha a kiciamteh lo. Ahi a upna, nuntakna, Khristian suahna ah pen eite a tawntunga a lungdam ding Topa in hong deih hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua Jesu Khazih khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Tua ahih manin ah tunin khualam i nute lungdam bawl khan ho hamtang vo. Letsong zong puak vo, khak vo. No u suah hi ei. Lungdam bawl letsong a tua lo a i khak veve lungdam bawl letsong ci le amau zong le tua sa lele. Tua i cianga lungdam bawl kha a nupa zong letsong kipia mai vo. Halleluiah. Aina, kei bang ka puansilh nih khawng om khin e maw? Khat pen lungdam bawl ni sun silh ve ni na, a zanin silh ve ni na. Khat pen a zing, a sunte maw, cih dan. Tua hi cianga tunin Jesu thupi sakna dah inn bang a zem thei theite kei bang hampha a sa hi ngei. Bang a hiam cih leh Jesu Khazih suah kha i ciapteh khat pen i neusek khak ding ut lo hi. Neusek vet lo ding hiang. A ni a kitheih man le a kitheih loh man a thupi lo zaw in ah amah a ding a hih limlim pen Topa a ding hih limlim. Luseiten, kei zong Lusei pau thei kai ve. A siam lo bek hi na. Cawrh ni puan ci se. Cawrh ni puan a ni reng mai. Puan a hoih a lei ti maw? Nipi ni kikhop puan ding ci maw? Nipi ni kikhop puan ding a hoih i lei maw? Topa a lungdam ding. Pasian hang a hih peuhpeuh Pasian a lungdam hi ei. A hoih in zang peuh leng maw? A sia zat le Topa a lungdam. Malaysia operasi lau mahmah a del liang a tai tam mahmah nei. Koi lai-a te tam thei lo. Tua hiah nuding e, nuding. Pa Zamzi nudingte. Pa Ciau e. Oh, Setapak e. Amau kikhawm. A pai lam a lukhum kang khu. A ciahte zong lampi a khu. A khu. Operasi te palikte pai. Man dia hi leh. Oh. No nurse. Luseiten, lo, sui, te, lo. Maliten nurse te sai. Hihte nurse te lo maw man kei ni ci kik ci maw kai. Halleluiah. Halleluiah. Pasian a dih hih mawtaw pan vangpi ahi, Pasian a dih a i zat khat peuhpeuh. I mawtaw hoih lei khawng zong maw biakinn tunpih pahpah ding. Halleluiah. Tampipi bil tawh taipih nainai in zusai khawng a taipih lai leng bang men mawk ding. Mamaih dawh bu. Kawlpau suak leuleu. Mawtaw hoih lei in ah biakinn khawng tawh kilawm mahmah ahi ve. Halleluiah. Mawtaw hoih lote zong Topan deih veve lai ve. Tua ahih ciangin tuni-in Pasian ading nakpi tak zang ding. A thumna, Mary in maw Jesu teel zaw hi. Mary gai ding pen vantungmi Gabriel sawl ahi ve Pasian. Gabriel paisuk van pana. Mary muh ngei lai lo maw? Muh ngei lo tawh kiho ding pen a haksa hi ve. Thu hoih gen le zong san nop lai maw? Mary, Mary, kei ka lawm ngaih Joseph hi ve aw, nang la Joseph hi lo biah buah aw. Bang gen, inn hoih na nei ding hi ci leh, yes, ei bang hi leh, mai kum ciang che na pauh ding hi. Wah! Ei pei lungdamna te. Biakinn lam nading 1000 ang kiseh ei ci. Kei bangmah nei lo pi ci seng a. Mary na gai ding hi ci maw. Tulai hi leh mi khat pai, nungak khat na gai ding hi ci leng bel siat tap mang ci ci. Bullshit khawng ci khawng numei khat. Nungak siangtho khat maw. Pai ding, na gai ding hi, na theih loh khat in maw, ong ci leh na nuam dia? Na nuam dia? A yang tulai bel thei lo. Nungak pa pen tawh zong hi thei ai ve maw, ci te maw. A kua zaw hi tam khawng kici thei ai maw. Na tel na ua. Kap khat in na tuk kei ua le la, na hai hai leu cin in na tun uh ciang kithei veve na ve. Mary pen, I am virgin. Kei siangtho. Tua bang nong cih pen, ei leh, tua bang nong cih pen, taza suai ding, taza suai ding, sin ni cin sian thang kawm ding a kici ding ve. Ai na. Kamkhial ai ve. Kamkhial ai ve. A gai lo khat maw, tua maw, khanglui lai na, tua maw, zawlgai kici ve aw na cih bekbek nangawn, lenglang kikhah in sialpi khat lawi giat a liau thei thu hi ve. Gabriel paisuk Mary ho, cikmah kimu ngei lo, kiho ngei lo, na gai ding. Wow. Na lei ei. Hehhuai ei. Maw. Hehhuai ei. A hiang hoih tak a hilh teh. Kei, Mary pen mi lungsim hoih ei cianga, kei pasal tawh cikmah ta a omkhawm ngei ngiat lo. Virgin i cih pen siangtho cih takah siangtho maw. Piakkhiatna a hat lo. Virgin i ci maw? Piakkhiatna a hat lo. Piakkhiatna a hat khawng om mai maw? Eite hi lo. Nidang a pawlkhat pen piakkhiatna a hat ahih cianga, lawmten nang ci zaw ve a kici, nang ci zaw ni in tua hi leh lem zaw ante ci a om liang a. Tua dan a om pen hoih taka kigen Kha Siangtho hong gaisak hi a cih teh. Wow, ei hi leh, kei hi leng, kei pen Joseph a ding zu thawl kipia sa kaih teh. Bangbang zong Gabriel aw, ai kei nang aw, Pasian mizat aw. Kei pen a kiteng lo bek hi na, a kilai lai lo bek hi. Ka u Joseph tawh zungbuh khat a kipia khin sa hi a, hong kiho phot ning, aman hong makha leh ci ding kai ve. Ai na, cihhuai ai ve. Mary in ah Pasian thu mang zaw ahih manin Joseph dong loin Topa cih thu ahih leh piang ta hen ci ta hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian thu a maw, Pasian thu i hih taktak i tel ciangin ah khat veivei teh thukhual dawi kinei ve. Dot loh ding khong dong, gen loh ding khong gen. A taktak la thukhual sam lo maw. Dot loh ding teng kidong dakdak den kei hin, dot taktak kidong mel lo. Tua pen Mary in ah thei lua hi ve. Halleluiah. Mary in ah, aw, nang aw, a min thei lo. Pasian misawlpa aw, Pasian mizatpa aw, pastor pa aw, halleluiah, halleluiah. Mi pastor pa hi lo, kei pastor pa aw, kei nu aw, kei pa aw, nang cih ahih leh ka lungdamin ka hong sang hi. Suan Kim pa pau le nidang in ah tua dan ka hong sang hi ci a pa nan. En bel kong sang hi ci man ka hong lungdam hi ci dan. Ken phawk peuhmah ka u Khup hi na. Tua ahih manin ah hih lai-ah en le hang Mary in ah a bang hang a, a lawmta a zuthawl kipiasa sitset hi a, a lawmpa thusim lo maw? Hi lo, thusim lua. Kikhen ni a ci maw? Hi lo, kikhen ding ci hi lo. Tua kawmkal lakah zawl gai ding pen, aman Jesu Khazih gai ding pen lungkim mahmah taka na sang ahi ve. Tua hi ciangin tuni-in ah bangmah in Rom Lai Siangtho sungah sawltak Paul in Jesu Khazih tawh ka pumkhatna, ka ki-itnate uh, sihna, gilkialna, dangtakna, zawnna, haksatnate hong khen zo lo ding hi ci ta hi. Tua ding Topa'n ei teng deih hi. Praise the Lord. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni. Khut beng ziah. Eite'n tuni-in i teel bang hiam? Bang hanga Jesu Khazih tawh a kigamla theithei ding nopsakna delh sawm i hiam? Topa'n tua ding deih loin amah tawh a kikhen lo ngiat dingin Topa'n eite hong deih hi. Eite'n pen i hamphatna i deih leh ah ci-in ah hamphatna lam kibulphuh hi. Tuni-in hamphatna lam a kibulphuh hi lo a, Jesu Khazih lam a kibulphuh a nungta dingte hi. Tua Topa'n in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. A lina, Joseph. A zi, a zi hi nai lo, a lawmnu, a lawmnu naupai pen a min phuah ding pen ama tungah vantungmi in hilh ci zen hi vaw. A lawmnu, a kingaih nupihnu i zawlgai pen Mary tung bekah hi loin vantungmi in, Joseph aw, na zi zong thukim ahih teh, na lawmnu zuthawl na piaksa Mary zong thukim ahih ciangin ah, bangbang ahi zongin ama sung zangin ah Kha Siangtho hong gaisak ni in ah, na nupa, na ki-itnate uh tatsak kei un ci. Vantungmite in negotiate, counseling ci diam maw? Negotiate cih cianga holimna ci diam maw, te khat le khat thukimna la lo ei. La lo. Hi napi Joseph theih loh a Mary a gai pen Joseph in a lungkim lo. A lungkim lo bek hi lo, ma ding a ngeina hi ve. Maw, aina, no lawm kingaite na theih loh kal na lawmnu hong gai eu au mawk leh bang cih ding, khut beng ding maw le? Buafi paipih ding ci. Buafi an tampipi taih ding cih lai thei sa maw? Hi thei lo. Tua mah bangah maw, no lawm kingai lai na lawmpa khat, mi khat tawh inn na sap khawm leh khut tum zial vive dih ve. Lungsim sa, sa beba, sa he ha a kiciah ding ahi ve. Aina, Joseph zong sa lo ahi ve. Joseph dam ngaihsut ahi ve. Mi theisak lo ding. Halleluiah. Mi theisak lo ding. Mualpho vet lo ding. Lungsim a hoih dan. Joseph pen. Ei hi leng bel mi ho siausiau kawikawi ding. Tua, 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 kua tua, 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 tua. Na za, na za, na. Ken za, ken za. Tua, tua hi, tua, tua hi. Midang khen gen ken aw. Gen nawn ken aw ci. A khat pan. Nang bek tua kong gen aw ci. Pai phei a zaw tua a zing sa sa. Tua bang thu, na za na, na za na. Mi khan gen ken aw, kei bek tua kong gen aw. Pai zat zat e maw. Manlang mahmah. Joseph pen mi lungsim hoih ahih dan. Tua bang a ngaihsun. A ngaihsut tak cianga, mak ding a ngaihsut tak cianga, a amah hilh lo mawk ahih cianga a heh loh phamawh ahi ve. Heh kei le mihai hi ta dih e maw? Aina. Heh kei le mihai hi ta dih ve. I lawm ngai, i lawm kingai, kiteng nainai lo na. Mi tawh zawl na ngai dingin, phamawh kei ei. A bei lah hi lo a, i cih mawk le. A bei tuam lah hi lo a, na cih mawk le. Nang pen a bang hi ding? A bang hi ding? Mihai. Joseph in tua bang a cih tak cianga vantung mite in hi lo hi. Joseph aw, ci-in thu a hilh teh amah piangthak ahi. Halleluiah. Hong pianthak cianga bang gen lai? Amah pen a mi Israel-te gum ding hong pai dinga, a mimawhte gum ding hong pai ahih manin gumpa ahih nadingin a min Jesu na phuak ding hi. Aw haw, lai lai aw. Nau min phuah tavuan pia lai. A manman ding a cih leh a suak pen a man nau min phuahsak ding hi mawk ahi. Joseph in maw, kei a hi lopi bang ken tua phuak ding kei kua. Pa nga lom a thu cih ding ve. Ei a lo nau min phuak lo ve maw? A luma ta Kawlte a cih tua taktak hi ve. Ei lamten bel khui tak kong ci lai maw? Nga luma ta cihna. Ei lam a kiphuahsak in Kawlten. Ya, galkap hun sung bel nga luma ta bel kikham mahmah ci maw? Kham luai cia en nga luma ta khui tak kong ci lai. Tua ina, tua dana a cih lian ahi ve. Jesu pen a suah ding a pai lima Joseph a lungkim lo. Mak ding sawm lungkim lo. A yang Kha Siangtho a hilh takteh, amah lamah hong puk takteh, a tel tak ciangin ah thu mang lua. Maw, Kha Siangtho hong om leh maw, kha lamah thumanna om hi ei. A lungsim hong nem, zah vantung miten bang ci? Joseph aw, tenpih in, amah pen Kha Siangtho gai hi. Tua banah bang nang sem ding, a suahteh a min nang nau min phuak ding. Halleluiah. Halleluiah. A suahteh a man nau min phuak in ah, nau min pen Jesu cih phuak. Jesu a khiatna pen bang hiam cih leh, a mi pawlte a mawhna pan gumkhia ding ahih manin gumpa a cihnopna in Jesu a phuak hi, kici. Tua bek phuaksuk lo, nuai ensuk lai. Amah pen tanglai kamsang Isaiah in ah, a lian 7 a neu 14 a genna ah, Israel mi pawlte, elo, nungak khat gai-in, Israel mi pawlte, nungak khat gai-in tapa nei dinga, a min Emmanuel kici ding hi, kici ve. A kici i cih pen amah i vangliatna, amah i min phuah zong om hei, hih dan om hei, i tel thei ding ka ut a. Min i phuahte, ei Zomite min phuah na siasak mahmah. En mi tap. A min, i pau bel a haksat a. A min tangte maw, kei bang hileh. Kei bang ei gente de ken ya. Tu khat, tu min phuak in ah, Suan Biak Lian Pen ci kei ve. Suan Biak Lian Pen pen, a Lian Pen bel, a last name hi in ah, mal nih ah gawm ding maw. Ka deihna ah, ken ka biak Pasian pen, Pasiante lak a lian penpen hi cih ka deihna hi ve. Tuate pawlkhatte in ama ading, a min nei ading a phuahsak om e. Ko khua Dal Lam Kang ci om e. Dal Lam Kang ci pen a pu in a phuah hi in ah, Sikkang lam ahih mana Dal Lam Kang ci om e. Dal Lam Thang khat om leuleu. Sikkang lam ahih cianga minthang kisan Dal Lam Thang ci. A pu i hihnate a phuak ahi. Tua mah banga hih lai-ah Emmanuel a kici min a kiphuah pen ama a naungek i a hihna a kiphuak ahi ve. Halleluiah. Tel hia? Na leh den aw. Tua ahih mana tunin hih pen mi tampi in tel lo ahi ve. Kamsiam tawh phuah hi a ci om thei e maw? Min maimai sa e. Hoihsak a phuak, a phuak maimai sa inah, Emmanuel, Pasian Emmanuel, Emmanuel ci inah, Emmanuel bang tun ken ka veng min uh Emmanuel a phuak hi ngei. Ko veng Emmanuel hi. Ei veng teng khut beng sin vua le. Maman beng ve nang. Halleluiah. Inn hoih veng hi ven. Nung ko dim nang na veng na. Hoih lai mah le. Nau nawi piapia mah na. Hoih lai mah le. Ciahsan ta maw le. Hi inah, ka cihnopna, tua a suak i a min pen ama hihna a phuak ahi ve. Jesu min a kiphuah limlim, ama hihna a phuak hi. Tua Jesu a suak pen a mi pawlte gupna pan honkhia ding ahih manin a min Jesu na phuak ding hi ci. Hih a suak pen a min Jesu ahihna pen aman gumkhia ngiat hi. Tua ahih mana Jesu min tawh kituiphum kul, Jesu min tawh mawhmaina lak kul, Jesu min tawh na sep kul, Jesu min tawh cinate dam, Jesu min tawh na lamdang kibawl, Jesu min tawh van kahto ding hi lai. Satan min tawh kiasuk ding hi lai. Tua mah banga hih pen Emmanuel kici dinga, hih a suak pen Emmanuel i cih pen naupang ahi zonga, Isaiah lian 9 neu 4na pan en lehang, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi, tawntung tapa kici lo maw, nopsakna kumpi, bang ei lai ta kici hi, ahi hi. Aw, tua hih bawngkuang sung a suak tua Jesu pen vanglian Pasian, El, Elohim, El Shaddai, tanglai a gen uh maw, Hebrew te i Pasian min a lawh uh El a ci. El, El Pasian. Tua ahih manin tuni lai tawh tampi tak kop thei ding, khangnote na en leucin, Google khawng na zong leucin El i ci pen. Tua ahih manin hih El cih limlim, Pasian dang om lo, tanglai pek pana hong pai Pasian ahihna a lahna inah Emmanuel a kici thei ve. Tua ahih manin tuni in a suak naungek pen amah tawntungpa, tawntung Pasian ahihna a gen nuam hi. I genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. La san in, tuni in tua Jesu pen December 25 ni-a bawngkuang sungah a suak hi lo a, a tawntunga ei sung a suak dingin Topa'n hong deih ahih manin ah, hih la i sa dinga, i vekin a mai-ah pai-in, Topa aw, December nang suah kha sangin a nuamzaw in a kha dangte zong hong om in, ci-in ah ki-ap leng, Pu Thang ei, ki-ap ziahziah ding hi a. lungsim sung hong om in ci-in ah, Jesu sam ngiat ding hi hang. La tawh khatvei a sak kik, la tawh sam ngiat ding hi hang. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna om in. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna om in. Aw Jesu, nangmah om nadingin ka lungsim uh kong hon uh hi. Kong kipia uh hi. Ka sung uh hong awngsak ngiat hi uh. Nangmah nong om inla, nangmah nong zek inla, nangmah deih bangin nuntak khuasak zia dingin tunin kong ki-ap uh hi. Nangman Topa, nangmah thu bangin a nungta dingin ka pumpi, ka lungsim, ka taksate uh kong ki-apna bangin Topa hong sang inla, hong kalsuanpih in. Tuni biakpiaknate panna patawm kithuahpihna lungdamna kong ko uh hi. Jesu Khazih suahna hanga lungdamna thuphate Jesu min tawh a thakin hong tung ta hen. Topa Jesu Khrist kiang pana hong luang hi. A suahna pana a nopsaknate, Jesu Pasian hihna tawh omkhop theihnate, Jesu in ah Gumpa Honpa hi ci san theihna le ama kiang pana hong pai lungnop suahtakna, cidamna, pilna, hatna, nuntak khuasak nopsaknate eite tung le mundang a om online pana kikhawmte zongin a za ngai mi khempeuh tungah Jesu Khazih a minin a thakin hong om den ta hen. Amen. Lungdam ei le.